fi di gyal and mi a seh, God, I hope that when she come out and she get her permit, she can go look a likkle work. I coulda even one hotel work, I even waan start somewhere. Yuh just waan siddung pon TikTok and beg. And di worst part bout it, mi not even waan get di cute baby involved, but all yuh do, mi go look one work because yuh nah mek no use inna society, yuhself or di pickney. What yuh a go teach di baby seh? What are you gonna teach that poor child? Yuh do every day pon TikTok, yuh not even have time fi di pickney fi seh, ice, ICE, ice. ICE, ice. My son start walk from him 8 months. Him start sit up when him a 5 months. As a stay-at-home mother, di baby shoulda sit up and a creep already. Yuh worthless. Yuh worthless. Go look a job at least. If you were working, would understand. How much people right now run off a foreign, lef dem pickney and a fret. And yuh deh wid yuh one and nah teach, yuh nah teach her nothing at all. Do you know many people run off lef dem pickney because dem want a better life? Dem want work permit like what you have. And yuh deh home and di baby nah learn A from bullfoot. Mi nuh see yuh come pon live and a seh ABC. All yuh come a do just pure cuss and fingernail and breast and that's it. Yuh nuh know, yuh see yuh worthless, gyal. Yuh worthless. Di baby have all walker. And mi nuh see yuh put di baby inna walker. Di pickney just deh pon him belly so. A true mi deh a work, yuh know, gyal. Everything yuh do, yuh do fi di media. Everything yuh do, Ivany, yuh do it fi di media.